Кун ҫути куриччен уншӑн ҫӗре яхӑн ҫын 9 уйӑх тертленнӗ. 4 уйӑх ытларах калӑпне хатӗрленӗ, унтан ҫавӑн чухлех хут ҫинчи ӗлке тӑрӑх кӑшкарне пуҫтарнӑ. МХ 300 Ҫавал хӑмла вӗрисене сӑвӑрса тасатакан Раҫҫейри пӗрремӗш тимӗр урхамах. Тӗрӗссипе чӑваш ӑстисем ӑна 90-мӗш ҫулсенчех калӑпланӑ. Анчах та йывӑр саманара ӗҫе кӗртме хевте ҫитмен. Паянхи кунччен ҫӗршыври хӑмлаҫӑсем Чехире кӑларнисемпе усӑ курнӑ. Чешский комбайн, конечно, ҫакса тасатать. Унӑн площади, вырӑнӗ, вырнаҫнӑ вырӑнӗ питӗ пысӑк. Ҫав пӗр чешский комбайн вырнаҫнӑ вырӑна пирӗн ик комбайн кӗрсе ларать, ҫакӑн пеккисем. И вӗсем ҫӳлтен параҫҫӗ. Ҫӳлтен 6 метр патне ҫеҫ ҫӳле хӑпартаҫҫӗ. 350 сехетре пултарать тирпейлеме ҫӗнетсе ӑсталанӑ хатӗр. Хӑйӗн хакӗ 10 миллион тенкӗ. Вӑрмар районӗнче хуҫалӑх ыйтнипе кӑҫал калӑпланӑ пӗрремӗш комбайн хӑмлаҫӑсене пысӑк шанӑҫ парнелет. Хӑмла юписене лартса хӑмла пахчи тунӑшӑн паянхи кун ҫак пӗтӗм укҫа тӑкакӗнчен 40% патшалӑх тавӑрса парать. Унсӑр пуҫне ҫак хӑмла калчисем лартса хӑмлана пӑхса тӑнӑшӑн ҫавӑн пӗтӗм тӑкаклӑхӗн 80% тата патшалӑх. Унсӑр пуҫне пирӗн ҫӗршывра туса илнӗ техникӑна илес пулсан, туянас пулсан укҫалла 40% ҫав техника ҫине паянхи кун каялла тавӑрма май пур. И унсӑр пуҫне ҫак хӑмлана сутнӑ хыҫҫӑн, кашни килоне сутнӑ хыҫҫӑн чӑваш бюджетӗнчен кашни килограмм ҫине тата укҫа паратпӑр эпир. Хӑш ҫул 30 тенкӗ, хӑш ҫул 45 тенкӗ, 60 тенкӗ ҫитме пултарать. Чӑваш Ен хальччен Раҫҫейре пухакан ешӗл шерепен 90% пуҫтарнӑ. Авӑрсене тасатаканни пекех типӗтекен хатӗре палӑртнӑ пек ҫитес вӑхӑтра хута ярсан ламран лама куҫса пынипе упранса юлнӑ хӑмлаҫӑсемпе сӑра вӗретекенсен вӑрттӑнлӑхӗсем питӗ кирлӗ пулма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров.